Yan na, open. Sige, go. Pasok. Pasok. Sige na, pasok. Pasukin mo. Kunin mo yung kokok. Kunin mo. Kunin mo. Yan. Sige, pasok. Pasok. Pasok ka. Pasukin mo, Jake. Pasok ka, dali, pasok. Pasok ka dun sa kokok. Kunin mo kokok ko. Pasok ka dun sa kokok. Doon mo na lang daan sa taas, Jake. Yan, kung mag-alas ang tiglory. Hindi yan. Pangin. Isa pa. Nga, pasok kayo. Kunin natin yung kokok. Please. Okay, kunin mo yung kokok. Yan, kunin mo. Kunin mo yung kokok. Yan, kunin mo. Shoot. Galing nga, isa pa. Dampot pa ng bato. Hawakan mo yung manok. Kunin mo yung manok. Kunin mo yung chicken. Shoot. Puking lang. Galing, oh. Sige, shoot pa. Puking lang. Galing. Oh, ayan na. Shoot. 3 points. Tres. Wow, pasok. Counted. Sige. Dos. Dapat mo. Ayan na. Dos. Dapat mo. Shoot mo. Shoot mo. Ayan na. Shoot mo. Shoot mo doon. Oh, sige. Okay na. Shoot ko rin. Oh, ayan na. Shoot na didig, oh. Ayan na. Oh, counted. Bilis. Ikaw naman. Oh, counted. Oh. Hulihin mo yung manok. Hulihin mo yung manok. Tuloy mo yung manok. Hulihin mo yung manok. Yan, hulihin mo. Yan. Sige. Ganyanin mo yung manok. Yan. Hulihin mo yan. Sige, hulihin mo. Ayan na. Sa likod mo. Gusto mo ng plane? Ayan na. Tento. Matindi din yan. Oh, meron nga yan. Ang ina sa kanya lang iskandala video sa manukan. Okay, oh. Hulihin mo yung manok. Shoot mo. Yung manok.